Millet telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablakimova. Selâm aleykum ve şimdiki daqqağa böyle malümat. İşçiler yoq, grafikten artta qaluv bar. Bağçasarayda azbarlar tamiratı yekünleviniñ müddetleri sürüldi. Suv olacaq, Meşen köyünde yañı suv yolu qurulacaq. Yüzge daa bir qoşuldı, uzun ömür yaşağan vatandaşımız doğğan kününi qayd ete. Suvnen teminlev boyunca meselelernen bağlı muracaatlarnıñ sayısı biraz arttı. Bu aqta Aqmescit ve Bağçasaray şeerleri, em de Aqmescit rayonı suvnen teminlev boyunca muşaverede Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov bildirdi. Cumhuriyet yolbaşçısı qayd etti ki, grajdanlarnıñ er bir muracaatına vaqıtında ve tez cevap bermek kerek. Люди пишут, что звоним в разные организации, то есть в том числе управляющие компании, те, кто отвечают, чтобы не спихивали друг на друга, коллеги. Вот это я просто о чем говорю, то есть как бы обращаются, говорят, звоним в управляющую компанию, говорят, к воде Крыма, все в воду Крыма там периодически, но я конкретно, если есть, Владимир Викторович, это не говорим о массовых ситуациях, но тем не менее, там, где есть, я, коллеги, прошу, перепроверяйте, то есть легче всего, понятно, отправить э, по какому-нибудь адресу по-другому, соответственно, но так делать нельзя, коллеги. Просто надо включиться и добить до конца. Bundan ğayrı, bu afta Aqmescitke yerastı menbalardan suv yetkizilüviniñ kölemi artacaq, bir sutka o 80 biñ kubometrgece yetecek. Первая скважина в промышленном эксплуатации начала работать вчера в 19 часов. И за сутки город Симферополь получит еще дополнительно 1000 кубов. Следующая скважина будет врезаться в среду на конец дня. Ну и с таким интервалом мы врежем абсолютно все скважины. Поскольку это каждый раз приводит к изменению гидравлического режима, то, естественно, все это будет вести весь этот период повышенной мутности из-за того, что будет увеличиваться турбулентность. Bağçasarayda azbarlarnıñ kapital tamiratına qıymet kesken vaqıt Qırımnıñ qurucılıq ve mimarlıq veziri Mihail Hramov obyektler tapşırıluvınıñ müddettir sürmek qararına keldi. Obyektler ne zaman tapşırılacağını ve qurucılıq şimdi nasıl basamaqta olğanını mühbirimiz Sultaniye Bakal bile. Тут не, мне нечего у вас спрашивать, а вам нечего говорить. Потому что тут и так любой человек видит, что здесь происходит. Вы говорите, что сегодня асфальт будет. Какой тут асфальт? Ну, Какой здесь асфальт, я извиняюсь. У вас У все нас- установлено с нарушением, у вас все кривое, косое, ничего не выровнено, ничего не забетонировано. И за эту неделю ничего не устранено. Здесь нельзя ложить асфальт. Я бы на вашем месте запретил укладывать асфальт. Cumhuriyetiniñ qurucılıq ve mimarlıq veziri Bağçasaraynıñ dört obyektinde iş becergen reberniñ işini tenqit etti. Bu Muzıkalnıy tar soqağında, Frunze ve Gagarina soqağında birden eki obyekt. Bu yerlerde azbar territoriyaları abadanlaştırıla. Tış hızmetçi grafikten artta qalğanından ğayrı, işlerniñ sayısı da talaplarğa uyğun kelmey. У вас осталось 10 дней на то, чтобы все закончить. 10 дней, э, даже если бы здесь не было переделок, за 10 дней вы бы не закончили тем количеством Тяжело очень, людей, это которые есть. Да не закончили бы. А так как у вас здесь надо устранять замечания, надо наводить порядок, вам- у вас здесь должно быть минимум человек, ну, 20, 20 20 человек, да. человек должно быть. Böyle vaziyetke baqmadan, Gagarina soqağınıñ sakinleri azbarlarnıñ körünişi niayet normal olacağına quvanalar. Раньше тут сборище пьяниц было, а сейчас у нас шикарно, хорошо, нам нравится, стало цивильно, похоже на хороший большой город. Мы рады, что в Бахчисарае такие перемены. Muzıkalnıy tar soqağınıñ sakinleri ise becerilgen işlerniñ keyfiyetinen memnün degiller. Perilalarnı suvurıp taşladılar, bordürler yerleştirilmegen, skemeler ve salıncaqlar bozuldı, yañıları ise körünmey. У них надо забирать вот тот двор последний, отдавать другому подрядчику, забирать. Я буду на этом настаивать, буду докладывать главе республики, председателю Совета Министров. Они, значит, пусть все свои усилия бросают на эти дворы. Если за неделю не изменится, надо и второй забирать двор. Вот я так буду докладывать. Qurucılıqlarnı muntazam sürette nezaret eteler. Hatırlatamız, keçken afta Mihail Hramov bu obyektlerni endi ziyaret etip, icracılarğa hatalarnı köstergen edi. Amma o vaqıttan berli bu yerde bir şey deñişmedi. Вот то задание, которое было дано неделю назад, оно на сегодня не выполнено. К сожалению, э, тот темп работы, то количество рабочих и материалов, которое сейчас э, в Бахчисарае, оно э, не то что не позволяет, а есть уверенность, что 25 ноября эти работы завершены не будут. Öz nevbetinde tış hızmetçi bildirdi ki, tehnika yeterli, amma epidemiologik vaziyet böyle olğanı sebebinden işçiler yetişmey. У нас люди заболели, к сожалению. К сожалению, скоропостижно скончался главный прораб, который у нас работал на объекте. Значит, но сейчас работа продолжается, сейчас будем усиливаться, значит, чтобы ни в коем случае не подвести ни руководство города. И я думаю, мы достойно из этой ситуации выйдем, дворы будут сданы. Episi dört obyektte işlerni bir tış hızmetçi alıp barıla. Olar noyabrniñ 25 künü yekünlemek kerek edi, amma müddetlerini 10 künge sürdüler. Sultane Bakal, Said Velilâyev, Millet içün, Bağçasaray. 20 yıldan berli kranlarından tamçı bile körünmey. Qurman rayonınıñ Meşen köyünde suv birden bir quyudan çekile. O da yaqın boşadı. Ne içün köy suvsız qaldı ve o ne vaqıt kranlarından aqacağını mühbirimiz Sabina Deniyeva soraştırdı. Я много набираю, потому что мне тяжело так тащить. Я набираю примерно по половине ведра. Наталья Приженикова quyudan suv ala. Meşen köyünde endi 20 yıldan ziyade suv boruları boş. Aş pişirmek, çamaşır yuvmaq, yuvunmaq er şey quyu suvuna bağlı. У нас многодетная семья, но дети маленькие. Мы набираем по три ведра воды. Но это мы еще не поим скотину. Те люди, говорю, вот, которые, у которых есть, они 3-4 бидона, 2-3-4 бидона они возят ежедневно воды. Наталья mında üç yıldan berli yaşay. Köyge Sibirden köçip keldi. Qırım tabiatı onı meftün etti. Taze ava, keniş çöller, yahşı qomşular. Tek suv meselesi raatsızlay. Köyde eki soqaq bar, 20 ev ve 60-qa yaqın adam. Yerli sakinler tarif etkenlerine köre, sovet devirinde suv yolu bar edi, amma 90-ncı seneleri onı bozdılar. Eski borularnı deñiştirmege söz berdiler, amma iş becerilmegen qaldı. Köy suvsız qaldı. Çoq yıllıq mesele tezden çezilecek. Avgust ayında yañı suv yolunı qurıp başladılar. İşçiler borularnı yerleştirdiler, suv çekken quleni tiklediler. Bir ay evelsi skvajinada işler başlandı, onıñ közleri tıqalğan. Onı endi eki sutkadan berli temizleyler. Bu endi mında çalışqan üçünci brigada, eger suv çıqmasa, köyde yañı skvajina qazmağa kerek olur. Suv yolunıñ qurulmasına cumhuriy adres investitsion programma çerçivesinde bücetten 7,5 million ruble ayırıldı. Şimdi obyekt 95 fayızğa azır. В процессе чистки скважины, ну, помимо грунта, камней и всего прочего, попадаются еще какой-то пластик, обрезки кабеля. Meşen köyünde böyle mıqyaslı işler iç bir vaqıt keçirilmegen edi, dep tarif ete Naylebin memuriyetiniñ yolbaşçısı Oleg Кондратюк. Это жизненно необходимый продукт вода. Без нее невозможно жить. Не постираться, не умыться, не огород полить. Поэтому это очень животрепещущий вопрос для этих людей. Скважина temizlengen soñ mütehassıslar suv yolunı qurıp bitirecekler. Yolbaşçı añlatqanına köre, kelecek sene köyge gaz çekmege planlaştıralar. Ayşe Şulakova, Sabina Deniyeva, Ervin Emiraliyev. Millet içün Qurman rayonı. Yarımadada kütleviy şekilde sebzevat cıyıluvı başlana. Qırım agrariyleri aman-aman 4 gektar yerden bereket cıydılar. Canköy rayonında qavuç ve pekin qapıstasını toplaylar. Tarlalardan Lenoza Börseitovanıñ levhası. Ola! Tarlada saba coşqun haytarmasınen başlana. Maşinalarnıñ sesi de kesilmey. Küz işleri devam etmekte. Adamlar ve tehnika bir mehanizm kibi beraberlikte çalışalar. Şevket Maksudov mında çoqtan berli işley. Havuç cıyıluvı ve saqlanıluvı aqta er şeyni bile. Морковка получилась замечательная. Наша главная сегодня задача очистить чисто вот от грязи, разделить ее по сортам и сложить в мешки, чтобы не было ни мусора, ни какой-либо либо ботвы. Fermer Kerim Çelebiyev saçılğan sebzelerniñ çeşitini ve bereketini yıl-yılğa arttırmağa tırışa. Hocalığında saçılğan havuçlarnıñ yarıdan ziyadesi endi cıyıldı. 25 gektar yerden 2000 tonnadan ziyade bereket almağa niyetlene. Mında portaqal tüsteki vitaminlerniñ 4 çeşiti saçılğan. Abaka, Bolivar, Kesena ve Kaskad. Сильно повлияли погодные условия для этого. При посеве морковки у нас получается сразу на второй день выпало 40 миллиметров осадков. И вымыла, вымыла семена, морковь редкая. Соответственно, морковь не любит, когда она растет не рядышком. Bereketni elnen cıyalar. Bu sebepten havuçlarnıñ körünişi yahşı qala ve olar çoq vaqıtqa saqlanıla bile. Bu yerde ise pekin qapıstası cıyıla, o ilk ayazlardan qorqmasa bile, çoqqa sozmaq olmaz. Bitmez, tüşenmez yeşil topraqlar, dos-doğru sıralar 20 gektar yerni qaplağan. Fermacı ayta ki, bu arsız ösümlik olğanına baqmadan, onıñ bereketi quvandıra. Biñge yaqın tonna qapısta cıymağa planlar bar. Er bir başnı elnen cıyalar. Keskende bir qaç santimetr artqaç qaldıralar. Böyle vaqıt hastalıq darqatqan mikroblar qapıstanıñ içine kirip olamaylar. Пекинская капуста, она сама по себе очень нежное растение, его очень тяжело выращивать. Поэтому есть бактериозные заболевания, с которыми боремся из года в год и стараемся, чтобы его не было. Tarladan pekin qapustasını maşnalarğa yüklep arabalarğa alıp keteler. Şimdilik onı yahşı satın almaylar, onıñ içün bereket baarge qaldırıla. Qırım Cumhuriyetinde sebzevat 6,5 biñ gektar açıq yerde saçıla. Tarlalarda iş raatlıq künleri bile toqtamay. Çünki suvuqlar tüşmezden evel bereketni cıyıp yetiştirmek kerek. Safiye Şukurova, Lenuza Börseitova, Asan İbragimov, Millet içün, Canköy rayonı. Aqmescitte yol naqliyat qazalarında elâk olğanlarnıñ hatırasını añdılar. Devlet avtoinspektsiyasınıñ elliden ziyade hadimi qan donorları oldılar. Tek bu yıl devamında avtomobil qazalarında eki yüzden ziyade adam vefat etti. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Cumhuriy qan merkeziniñ kirişinde adam çoq. Devlet avtoinspektsiya hadimleriniñ bugünki sabası qan tapşıruvdan başlandı. Может спасти чью-то жизнь, это очень важно, так как крови постоянно не хватает, знаем только о такой проблеме Минздрава вообще. Поэтому решили проявить такой вот гражданский долг, так сказать. GİBDD idaresiniñ üyken inspektorı Andrey Petrusenko on yıldan berli qan tapşıra. Onıñ birinci gruppası universal ve ve müsbet rezusı olğan er bir kişige kelişe. Bu adam donorlıqnı borc dep saya. Посмотря на дороги Крыма, мы видим, что очень многие становятся жертвами ДТП, пострадавшими в ДТП. Им необходима помощь, помощь переливания крови. Мы ежегодно, из года в год, в День памяти и жертв ДТП сдаем кровь всем подразделениям ГИБДД Крыма. Qan tapşıruvğa bir qaç daqqa vaqıt kete. Tecribeli ekimler yardımınen er şey tez keçe ve iç bir türlü ağırtı duyulmay. Tek soñki yıl devamında Qırım yollarında bir yarım biñge yaqın qaza yüz berdi. 220 kişi vefat etti, yaqın 2000 yolcu çeşit dereceli yaralandı. Это данные на сегодняшний день, в 2020 году, на территории Республики Крым. Ежегодно сотрудники Госавтоинспекции Крыма э, проводят акцию, приуроченную ко Всемирному дню памяти жертв ДТП, добровольно приезжают, сдают кровь. Qan tapşırğan soñ donorlar otgul almağa aqları bar, amma inspektorlar böyle imkânnı qullanmayıp hızmetini devam ettirdiler. Sabina Diniyeva, Diana Bekmambetova, Maksim Golubev, Millet içün. Kerek olmağan şinalarından, şişelerden ve plastiknen yasalğan unikal art-obyektler Koktebelde çöplük müzeyi açıldı. Bu yañı icaiy ekologik meydan kreativ ve tabiat qayğıruvı niyetinden teşkil etildi. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Эта колонна состоит из уникальных таких, на мой взгляд, вещей, древних и не очень, которые вот меня привлекают как бы. Bu kerçekten de unikal kolonna. O qalımtılardan cıyıldı. Pavel Krivonos zenaat boyunca tişçi, yaqında ise mimarcılıqnen oğraşıp başladı. Koktebel qasabasında açıq avadaki bu müzey onıñ ellerinen yasalğan. Сейчас основная наша тема это вот что делать с мусором. Мы пытаемся в творческом смысле это переформатировать, вот этот вот вторичное использование, там вот такое прикладное какое-то искусство, там арт-проекты. Çöplük müzeyi icat ve kreativ içün yañı meydan. Em de tabiatnı qorçalamaq yollarından biridir. Kerek olmağan şinalar, şişeler ve plastiknen yasalğan unikal art-obyektlerniñ yañı ömüri peyda oldı. Eksponatlar yasaluvı içün malzemelerniñ ekseriy qısımını müelliflerniñ ellerine yaqın yerleşken svalkadan kelip tüşti. Bu 20 yıl devamında Koktebelniñ acayip tabiatına zarar ketirgen rekultivatsiya etilgen svalka yeridir. Но пока она была свалкой, здесь была куча ворон, крыс, туда бегали животные, да, все это растаскивали. Вот эти мусорные пакеты, да, которые везде летали, извините меня, на деревьях потом, да, висели и сотнями лет разлагаются потом в земле. Çöplük müzeyi yerinde em de Russkiy kreativ adlı art-rezidentsiya çalışıp başlaycaq. Bu hayır işlerini icatnen birleştirmege istegen istidatlı adamlar celp etilgen yer olacaq. Bu sanat obyekti olmaqtan ğayrı em de ekologiya obyekti sayıla. Misal olaraq, mına bu kiriş divar 1200 şişeden yasalğan, olar episi ekosvalkada cıyılğan edi. Конечно, мы рассчитываем на то, что музей мусора привлечет внимание э, к рециклингу отходов, к вторичной переработке отходов, внимание жителей Крыма к тому, чтобы снизить потребление, снизить объем отходов, которые выбрасываются на полигоны, для того, чтобы сохранить нашу уникальную природу э, Республики Крым. Bundan ğayrı, Çöplük müzeyi yerinde ekologik dikte keçirildi. Böyleliknen, ekologiya aqta bilgiler arttırıldı. 25 sual etraftaki müit aqta fikir yürsetmege mecbur ete. Dikte makulatura kâğıtlarında mahsus qalemnen yazıla. Talebelerniñ sayısı onğa yaqın. Olarnıñ arasında Yelena Kladko. Я в первый раз участвую в экодиктанте. Я думаю, что в первую очередь это нужно для повышения экологической грамотности, для того, чтобы люди понимали, что нужно выбрасывать мусор, выбрасывать меньше мусора, правильно выбрасывать, э, выбрасывать его в специальные пункты специализации, например, макулатуру, батарейки. Dikte yazmaq içün tek Qırım boyunca cumhuriyetiniñ 24 munitsipal teşkilâtında 85 oflayn meydan açıldı. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Alim Seydaliyev, Millet içün, Koktebel. Bir asır iç te sıñır degil. Öz 101-nci doğğan kününi Aqmescit rayonınıñ Tahta Cami köyüniñ sakini Gülşerfe Abdullayeva qayd etti. Ayatsever olıp uzun ömür yaşamaqnıñ sırları nede olğanını Lenuza Börseitova sorap bilmege tırıştı. Вот так, молодец. А ты любишь Байконашку? Расскажи. Да. Yaqınlarınıñ sevgisi ve qayğıravı ile kün körgen Gülşerfe Abdullayeva asırlıq sıñırını keçti. Noyabrniñ on birinci künü bu insan 101 yaşını toldurdı. Gülşerfe bitanıñ başından cenk, sürgünlik ve ğurbetlikte qıyınlıqlar keçti. Amma ruhtan tüşmeyip ve er şey yahşı olacağına işanıp, o episi meşaqatlarnı yeñip oldı. Ahır dördünci senesi işte, er kesnen beraber kettim Özbekistanğa. Anda barğan soñ bek qıynaldıq. Dört-beş yıl bek qıynaldıq. Aşsız, suvsuz, çırlaq, çıplaq, ölüm, ilâc yoq, hastalıq. No, endi bir altmışıncı senesi bir qararçıq öz-özümizni köterdik. Endi öz-özümizge kelip, iş taptıq, işledik. Gülşerfe bita özüni eñ zengin kişi dep adlay. Onıñ on üç torunı ve 23 torundan torunı bar. Uzun ömür yaşamaqnıñ sırı olarnıñ qayğıravı ve diqqatı ile bağlı, dep itiraf ete. Tek közlerine ve qulaqlarına şikâyet ete, amma bular ufaq-tüfek meseleler, dey. Aqılım, fikirim coymadım, oğa bek quvanam. İşlegen közçüklerim körmey yahşı, qulaqçıqlarım eşitmey yahşı, ayaqçıqlarım yahşı yürmey balam. Napayım? Al, alıma köre kitabım bar, Quran bar, perevod Quran bar, anam onı oquyım. Gülşerfe bita işsiz oturmay, eñ çoq sevgen işi künaylan artlamaqtır. Böyle etip onıñ parmaqları oynay, em de yırlamağan künü olmay. Aygidi Alla içün olacaq adam, Al-yallıgıñnı sallap ket. Qırmızı güller ve qıymetli bahşışlar, böyle yaşqa kirgen qartnı hayırlamaq içün Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek keldi. O qayd ete ki, böyle insanlarnıñ israrlı olğanı ve olarnıñ ayatseverligi, insanseverligi ürmet ve itibarğa lâyıqtır. Hotelos bı, çtobı takih dolgojiteley bylo kak raz gorazdо bolşe, potomu çto eto naşi traditsii, eto naşi korni, i vot za sçet vot çestvovaniya i uvajeniya takih lyudey mı çuvstvuem preemstvennost pokoleniy. Afsus ki, daima yaşamaq içün ilâc daa tapılmadı. Amma bizim qaramanımıznıñ öz sırı bar, ömrüniñ er bir daqqasına quvanmaq ve ellerini köterip er şey içün Allağa şükür demek. Lenuza Börseitova ve Dmitriy Nizovoy, Millet içün, Aqmescit rayonı. Qırım futbol birligi Premyer Ligası çempionatınıñ sekizinci tur matçı Bağçasaray rayonınıñ Albat köyünde keçirildi. Qızıltaş favorit Kafo adlı komandanı qabul etti. Oyun Kefeden kelgen musafirlerniñ ğalebesinen yekünlendi. Matçta bizim televizion taqımımız da bulundı. Birinci taym yengil olmadı. Musafirler Qızıltaşnıñ qapıları etrafında çoqtan-çoq havflı müitler yarattılar. Esap oyunnıñ 32-nci daqqasında açıldı. Kefili futbolcı Yuriy Kloçkov penalti urdı. Забил дебютный гол, это радует, это один плюс в этом матче. Amma bağçasaraylılar olardan artta qalışmamağa tırıştılar. Teneffüsten soñ Yevgeniy Lısenko esapnı musaviy etti. Amma kefililerniñ eki doğru uruvından Qızıltaş oyuncıları tek birine cevap berip oldılar. Ne poluçilos zabit vse momentı, realizovat vse momentı, kotorıye mı sdelali. Musafirlerniñ idmancısı Evald Frolov öz futbolcılarını ğalebe oğrunda bu qadar tırışqanları içün maqtadı. Привел примеры, как сборная СССР проигрывала и 3-2 выиграла. Ну, что-то, видать, материализовалось. И мы сегодня выстояли за счет желания, стремления, не испугались ничего, просто играли в футбол. Конечно, соперники, может, нам знали, мы первую, первую игру играли автобусом, но мы были собраны за 5 дней до игры. Сейчас мы уже второй месяц добавляем. Körüşüv 2-3 esabı ile yekünlendi. Kefeli futbolcılar ğalebege nail oldılar ve evlerine üç ball ile qayttılar. Sabina Diniyeva, Güzel Mambetova, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi. Kelecek yayınımıznı qaçırmañız.